Ngiyanibingelela egameni laNkulunkulu wasebuthini bamaNazaretha esigqinkani uHlembe oyingcwele unyazi lwezulu. Njengamanje ngicela siphinde isigabelo 69 esesile izwi lenkosi sefikile phezu kwethu. Alright, sisiyaqala. Isigaba sesibili. Kwethu bongani, bongani, webangani, webangani, nalezo iziqhamu uJehova inkosi yethu azilethe phezu kwethu, phezu kwethu bongani, bongani, webangani,
isigaba sokugcina kwethu ongani webangani nale
oh Jehovah, inkosi azile phezu kwe ami, oh